Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. 130 ҫӗршывран 12 пине яхӑн ӗҫлӗ ҫын Питӗрти экономика форумӗнчи экспертсене чӑвашсем тӗлӗнтернӗ. Чӑваш кӗвви-ҫемми Байкала хумхантарать. 12 регионтан пухӑннӑ йӑхташсем Иркутск тӑрӑхӗнче Акатуй кӗрлерӗ. Ҫут ҫанталӑка упрасси кашнин тивӗҫӗ. Ботаника садӗнче пӗчӗккисем валли экологи викторини иртрӗ. Ҫак кунсенче Питӗр хули 130 ҫӗршывран 12 пине яхӑн ҫын пуҫтарчӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин ӗҫлӗ ушкӑнӗ те пулчӗ. Халӑхсен экономика форумӗнче пӗр-пӗринчен вӗренме хатӗр, теприсене тӗслӗх пама хапӑл экономистсем, политиксем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Республика делегацине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Аякра вырнаҫнӑран Мускав хӳттине кӗмен, лаптӑкӗпе пысӑках мар, ҫитменнине тата ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсемпе чухӑнрах республика Чӑваш Ен. Пысӑк регионсене кӑҫал тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе вӑл 85 субъектран пысӑк тупӑш тума вӗренсе ҫитнӗ тӑрӑхсене хыҫа хӑварса иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Мӗнле-ха? Тӗлӗнеҫҫӗ Питӗр хулинче халӑхсен экономика форумӗнче пухӑннӑ экспертсем. Чӑн малтанах эпир пӗчӗк тата вӑтам тупӑш тӑвакан усламҫӑсене ҫул пама тӑрӑшатпӑр. Патшалӑх хыснине кӗрекен кашни виҫҫӗмӗш тенкине вӗсем кӳреҫҫӗ. Ҫӳлтен пусмӑрламасан вӗсем тӗллевӗсене чӑна ҫавӑрма пултараҫҫӗ. Налук тӳлекен кашни усламҫӑ хӑйне хӑҫан тӗрӗслеме килессине пӗлсе тӑрать. Ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсем пирӗн ҫук. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме хатӗррисене эпир хапӑл. Юлашки ҫулсенче кӑна ют ҫӗршывсенчен ҫичӗ компани пирӗнпе килӗшӳ турӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем ҫул уҫни те усламҫӑсене хӑй ӗҫне ҫӑмӑллӑнах пуҫарса яма май парать, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики виҫӗм ҫул тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, пӗлтӗрхи кӑтартупа улттӑмӗш вырӑна ҫӗкленме пултарнӑччӗ. Халь вара вӑл иккӗмӗш вырӑнта. Инвестицисен калӑпӑшне ӳстермелли майсене паян министрсемпе тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Кӗҫех Республика кунне паллӑ тӑватпӑр. Унтан ҫӗршыва чылай ӗҫлӗ хӑна килсе ҫитӗ. Усламҫӑсене хамӑр регионта ӗҫлеме майсем туса памалла. Инвесторсене явӑҫтарма пултаракан проектсем хатӗрлемелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ларура ытти ыйтусем тавра та калаҫрӗҫ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси пирки йышӑннӑ патшалӑх программипе килӗшӳллӗн кӑҫал хыснаран 380 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку е вӑл тытӑмра кирлӗ специалистсене хатӗрлеме 1300 ытла ҫынна пӗлӳ илме пулӑшнӑ. 16 пине яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ӗҫсӗр ҫынсен шучӗ 8 процента яхӑн чакнӑ. Паянхи куна ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта 17 пин ваканси пур. Чӑваш Енре сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси те тимлӗхре. Ларура ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлесси пирки те калаҫрӗҫ. Ку уйрӑмах Чӑвашавтотранс предприятие пырса тивет. Республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Иванов лару-тӑру предприятинче ырӑ енне улшӑннине каларӗ. 62 миллион тенкӗ парӑма парса татнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятисемпе организацисен ертӳҫисен ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтусене яланах тимлӗхре тытмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Олег Якимов. Ҫӗнӗ вӑрлӑх пулса ҫитмен, кивви вара пӗтсе пырать. Ҫавӑнпа та пахча ҫимӗҫ хакӗ ӳсет. Ҫак кунсенче Шупашкар хула администраципе тӗрӗслев органӗсен ӗҫченӗсем пасарти ҫимӗҫсен хакӗсемпе пахалӑхне, сутакансен кирлӗ документсем пуррипе ҫуккине тимлерӗҫ. Тӗрӗслеве тухнисене уйрӑмах ҫӗрулми хакӗсем пӑшӑрхантарчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Тӗрӗслев Шупашкарти тӗп пасартан пуҫланчӗ. Пахча ҫимӗҫпе сутӑ тӑвакан павильонсенче тавар туянакансем чылай. Ҫакна ӑнланмалла ӗнтӗ. Пахчасене лартнӑ ҫеҫ, килти тухӑҫпа киленме иртерех-ха. Иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫирӗме яхӑн вырӑнта сутаҫҫӗ. Пӗри кӳмертен, тепри ваккӑн сутӑ тӑвать. Килти тӗпсакайсенчен илсе килекенсем хаксене ытларах ӳстермеҫҫӗ. Миххи-миххипе туянакансене ҫӑмӑллӑхсем туса паратпӑр теҫҫӗ. Елчӗкрен килнӗ Раиса Байдуганова ҫимӗҫе туянакансем сахалланчӗҫ тет. Лартмаллисене те сутатпӑр, ҫирӗмпе паратпӑр, пӗчӗк пысӑк ҫеткисене, вӑрлӑх та вӑл. Пасара шаларах кӗнӗҫемӗн хаксем те ӳссе пыраҫҫӗ. Акӑ Муркаш районӗнчен 35 тенкӗпе туянса килекенсем Шупашкарта 40 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Тутлӑ та пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫе кӑмӑллакансем вара хаксем ҫине пӑхса тӑмасӑрах илеҫҫӗ. Тӗрӗслеве тухнисем хуҫасене асӑрхаттарса ҫывӑх вӑхӑтра хаксене чакарма майсем шырама сӗнчӗҫ. Кивӗ запассем ӗнтӗ пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫӗннисем Азербайджанран килсе тӑраҫҫӗ. Кивӗ ҫӗрулми 38 40 тенкӗпе сутатпӑр, ҫӗнни 60-65 тенкӗпе. Пирӗн ӗҫ укҫисемпе питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен ялти халӑх питӗ хаклӑ хакпа пара пуҫланӑ ҫӗрулмине. Ҫул укҫи, вырӑн укҫи, кунта апатне ҫимелле пасарта. Расхочӗсем питӗ пысӑк, ҫавӑнпа питӗ хаклӑ. Хаклӑ хакпа туянатпӑр ҫавӑнпа. Рейда тухнисем малалла Ҫурҫӗр ярмӑрккине ҫул тытрӗҫ. Кунта пахча ҫимӗҫ ҫеҫ мар, тумтир те, пулӑ-какай та туянма пулать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра вара пасартипе танлаштарсан сахалтарах сутаҫҫӗ. Хакӗсем вара ҫавах. Сергей Иванов Сӗнтӗрвӑрринчен килнӗ. Хӑй пахчинче мӗн лартса ҫитӗнтернине вӑл сутма илсе килет. Картошкӑсем, купӑстасем, ытти хамӑр сельхозпродукцине ялтан илсе килеп, хам пӗтӗмпе выращивать тӑвап. А ытти продукцине Николаевский рынокран илепне. Паянхи куна эпир сутатпӑр кивӗ мана та, ҫӗнӗ мана та. Ҫынсем потому что это хӑш-пӗри кивӗ ума илесшӗн, хӑш-пӗри ҫӗнни илесшӗн. Ҫавӑнпа та это кивӗ ума пирӗн хамӑн улма. Эпӗ ӑна паянхи куна сутатӑп 35 тенкӗпе, мешокпа 30 тенкӗпе сутатӑп. Улма-ҫырла хакланни вӑхӑтлӑ пулӑм. Ҫавӑнпа та пӑшӑрханмалли сӑлтавсем ҫук. Шупашкар хула администрацийӗн пай пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова ҫак йывӑрлӑха татса пама кану кунӗсенче ял хуҫалӑх ярмӑрккисем йӗркелессине пӗлтерчӗ. Ҫакӑ вара хаксене йӗркелесе яма пулӑшӗ терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Чӑваш Енре Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине суйлаҫҫӗ. Сасӑлав тӗп хула администрацийӗн интернетри сайтӗнче пырать. Кандидатсене Шупашкар хула депутачӗсем пӑхса тухнӑ. Вӗсен шутӗнче Майя Костина парашют спорчӗн тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗ, СССР чемпионӗ, халӑх ҫыравҫи Анатолий Кибеч, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх художникӗ Праски Витти тата ыттисем те. Кандидатсемшӗн сасӑлама тата вӗсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗпе Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма пултаратӑр. Сакӑр ҫынран пӗрне суйласа илмелле. Сасӑлав ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннисем хулари транспортпа тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем социаллӑ тытӑмра тата хулана хӑтлӑх кӗртессипе ҫуралнӑ сӗнӳсене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене пӗлтерме пултараҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗнче ӗҫлекенсем патне вӗсем кирек мӗнле ыйтупа та черетсӗр кӗме пултараҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк мӗнле илемлӗ те ырӑ вӑл пуриншӗн те. Вӑл пире савӑнтарать, вӑй-хал парса малалла ӗҫлеме хистет. Ун пархатарне сыхласа хӑварас тесе республикӑра сахал мар ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкарти ботаника садӗнче тӗслӗхрен ҫанталӑкӑн пӗчӗк тусӗсем эко-тӗпел уява пуҫтарӑнчӗҫ. Этемпе ҫут ҫанталӑк пӗр пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ, пӗр ҫулпа пыраҫҫӗ, анчах та ун пархатарне ачаранах каялла тавӑрса пама пӗлмелле. Кунта нумай укҫа та кирлӗ мар. Чӑн малтанах тавралӑха тӗпе хурса ҫине тӑрса ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах ҫакна ӑнланакансем каникулта пулнине пӑхмасӑр Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Кунта Мускаври ботаника сачӗн филиалӗ вырнаҫнӑ. Экскурсисӗр пуҫне хальхинче аслисем ялан ҫӗннине пӗлме тӑрӑшакансем валли экологи викторини ирттерчӗҫ. Вӑй урлӑ пӗчӗк экологсем хамӑр тӑрӑхри ӳсен-тӑрансен, чӗрчунсен тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма пултарчӗҫ. Вӗсене упраса хӑварас тесен мӗнле ӗҫсем тумаллине аса илчӗҫ. Ӑнлантарса паратпӑр. Вӑрманта хамӑра мӗнле тытмаллине, кӑвайт чӗртмелле маррине. Кунсӑр пуҫне литература станцийӗ пур, унта кӗнекесем ачасем вулаҫҫӗ. Ҫак мероприятине эпир кӑҫал пӗрремӗш раз ирттеретпӗр, ҫавӑнпа та тепӗр ҫул тата та аталанӗ тесе шутлатпӑр. Кунта тӗрлӗрен шкулсенчен ачасем паян пухӑннӑ. Ачасем ӑмӑртура тӗлӗнмелле пуҫарулӑх кӑтартрӗҫ. Ҫут ҫанталӑкӑн илемӗпе пуянлӑхне сыхласа хӑварасси кашнин тивӗҫӗ пулнине пӗр шухӑшлӑ пулса ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов. Чӑваш кӗвви-ҫемми Байкала хумхантарать. Чӑваш наци конгресӗн пуҫарулӑхӗпе 12 регионтан пухӑннӑ йӑхташсем Иркутск тӑрӑхӗнче Акатуй ирттерчӗҫ. Пӗр картана тӑрса юрласа ташлассишӗн ҫунатланнӑ хастарсене ӑмӑр ҫанталӑк та хӑратман. Чӑваш Ен саламӗпе хӑпартланнӑ тӗрлӗ халӑх ҫыннисем те ҫумӑр айӗнчех туй турӗҫ ака-суха туйне. Унта пирӗн ӗҫтешсем Алексей Ивановпа Ирина Лампасова тата Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева та хутшӑнчӗҫ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне хаклӑ телекуракансем, эпир тинех те ӗнтӗ ҫитрӗмӗр чи кӗтнӗ саманта. Икӗ эрне яхӑн ҫул ҫинче пултӑмӑр Байкал кӳлли таран ҫитсе Акатуй уявне паллӑ тумашкӑн. Тинех те ҫитрӗмӗр. Ҫапла-ха, Ирина? Иркутск облаҫне ҫитиччен эпир тепӗр хут аса илтеретпӗр. Пушкӑрт, Тюмень, Красноярск тата паллах Иркутск облаҫӗнче Джогино ялӗнче пултӑмӑр. Халӗ вара тинех те тинех Байкал кӳлӗ хӗрринче ирттеретпӗр чӑвашсен Акатуйне. Кунта 12 регионтан чӑвашсем пуҫтарӑнчӗҫ чаплӑ Акатуя ирттермешкӗн. Ҫумӑр ҫуни те пирӗн кӑмӑлсене хуҫмасть пӗрре те, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та чӑвашсем эпир пӗрле ирттеретпӗр ака-суха хыҫҫӑн чаплӑ чӑвашсен уявне. Паллах, Эсир пирӗн хыҫра курма пултаратӑр Ангаран пӗртен-пӗр юханшывне, юхса тухакан юханшывне. Ҫавӑн шӑпах та юханшывӗ хӗрринче эпир паллӑ тӑватпӑр паянхи пӗтӗм чӑвашсен Акатуй уявне. Иркутск облаҫӗнчи Байкал кӳлӗ хӗрринче Тальцы архитектурӑпа музей комплексӗнче ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче чӑваш Акатуйӗ иртрӗ. Ака-суха хыҫҫӑн ирттерекен уяв вӑйӑ картипе пуҫланчӗ. 12 регионтан пуҫтарнӑ чӑвашсем алран алӑ тытӑнса йӑх-несӗлсен ырӑ йӑлине малалла тӑсрӗҫ. Иркутскра пурӑнакан бурятсен Уласа юрӑпа ташӑ ансамблӗ уява илем кӳчӗ, чӑвашсене наци ташши парнелесе савӑнтарчӗ. Акатуй юрӑ-кӗвӗсӗр, кулӑ-ташӑсӑр мӗнле ирттер? Тӗп сцена ҫинче Кемерово, Томск, Красноярск, Иркутск тӑрӑхӗнчи чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан Зима, Балаган, Тайшет районӗсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем, Зима районӗнчи ачасен юрӑпа ташӑ ансамблӗсем, Чӑваш Енри Ҫеҫпӗл, Самана ушкӑнсем, эстрада юрӑҫисем, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем халӑха савӑнтарчӗҫ. Уяв программи вӗҫленсен те халӑх чылайччен савӑнмарӗ. Аякри йӑхташсем Акатуйра чун апачӗ тутанчӗҫ, пӗр-пӗринпе ӑшшӑн калаҫса савӑнчӗҫ, юрларӗҫ, ташларӗҫ, малалла тӑрӑшарах ӗҫлеме вӑй-хал пухрӗҫ. Уяв пӗр-пӗринчен аякра пурӑнакан чӑвашсене ҫывӑхлатрӗ, туслаштарчӗ, тӑванлатрӗ. Шупашкарта кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Парпуссен кубикӗ конкурс иртрӗ. Лакерий вӑрманӗнчи илемлӗхпе пултарулӑх ӑмӑртӑвне хальхинче 13 йытӑ хутшӑнчӗ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Йытӑсен ӑмӑртӑвӗн тӗллевӗ килти чӗрчун хуҫисене пӗр чӑмӑра пуҫтарасси, уҫӑ сывлӑшра вӑхӑта савӑк та усӑллӑ ирттересси тата тӑват ураллӑ туссен пултарулӑхне аталантармалли майсем туса парасси. Мала тухас тесен юратнӑ чӗрчунпа паллаштармалла, чӑрмавсен лапамӗнчен тӗрӗс тухма пӗлмелле, йыттӑн пултарулӑхне кӑтартса памалла. Конкурса аслӑ хуҫасемпе танах пӗчӗккисем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене валли чи лайӑх пӗчӗк хуҫа номинаци шутласа кӑларнӑ. Унта 14 ҫул тултарман шӑпӑрлансен хутшӑнма май пур. Карина Емельянова 12 ҫулта. Хӗр Лесли йыттине питӗ юратать, ир-ирех тӑрса унпа уҫӑлма ҫӳрет. Ну, анне, анне малтан пӗчӗк йытӑ ҫури усраса илес кӑмӑллӑччӗ. Эпӗ ӑна ку питӗ пӗчӗккӗ терӗм те, вӑл вара хаски илетпӗр терӗ. Халӗ пирӗн ҫемьере хаски пурӑнать. Эпир унпа яла та каятпӑр, унта вылятпӑр. Ман йытӑ питӗ ачаш та лӑпкӑ шыва кӗме юратать. Ӑратлӑх туслӑха чӑрмав мар девизпа иртекен конкурса Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Йошкар-Ола, Хусан хулисенчи йытӑсем хутшӑнчӗҫ. Пӗри ҫӳллӗ сикет, тепри вӑйлӑ чупать, виҫҫӗмӗшӗ вара пуринчен хитре ташлать. Хӑйсен ӑсталӑхне пурне те кӑтартса пама май пурри ҫынсене тӗлӗнтернине туйса тата та хавхаланчӗҫ йытӑсем. Малалла тумтир конкурсӗ. Унта тӑватураллӑ туссем жюри пайташӗ умӗнче хӑйсем кӑмӑллакан тумсемпе чупса утса тухрӗҫ. Чи хитре те пултаруллӑ Аньӑка суйласа илме питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа та уйрӑмах хуҫапа юлташӗ пӗр-пӗрне мӗнле ӑнланнине хак пачӗҫ. Конкурса пӗтӗмлетсе Ҫӗнӗ Шупашкартан килнӗ Ксения Береговайӑпа унӑн Лайма йытти ҫӗнтернӗ тесе палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.